Saya Malaysia alhamdulillah. Saya bahkan ada projek tapi tak jadi-jadi. Saya nak keliling satu Malaysia. Semua negeri di Malaysia. Before balik Indonesia nanti. Jadi Kenapa? tak tahu. Sebab Malaysia kecil. Malaysia rasa kecil. tak kecil je Malaysia. Kecil sangat. Rasa For me kecil sangat. Ya, saya rasa macam besar. Saya pun penat lah. Tapi rasa macam kecil Saya di Indonesia dah bagi alhamdulillah bagi seminar hampir semua province. Ya? Jadi dari ujung timur sampai ujung barat Indonesia so big lah. Jadi Papua New Guinea semua tu dah pergi lah. Papua New Guinea it's not Papua. Sorry. Jangan marah bawa betul Papua, okay. Indonesia tak kira kecam lah. Santai. Tak ada. Tak ada. Tak kira kecam kalau memang tak tahu. Okay. Jadi Papua belum. Papua belum Tapi beberapa daerah di timur macam Ambon lah, macam daerah Sulawesi lah kita pernah. NTT lah pernah kita alhamdulillah. Kita punya negeri tu 35 lebih, saya tak ingat. Selalu ada negeri baru. Selalu ada negeri baru? Boleh macam tu Iya, perpecahan negeri macam tu lah. Macam awalnya jadi satu, lalu jadi dua. Sebab untuk apa ya, politik atau memang susah untuk wallahu alam ada problem tersendiri. So dekat Papua pun cakap bahasa Indonesia. Mereka punya bahasa sendiri, tapi boleh. Seluruh orang Indonesia boleh cakap Indonesia. Macam tu. Bahasa Indonesia yang paling susah apa? Bahasa tradisional. Bahasa kita sebut bahasa daerah. Kita di Indonesia sebut paling susah, tak tahu. Bila dengar yang bunyi yang paling macam ush. Depends. Tak expect. You from mana? Sebab saya first saya sampai Indo, saya dengar orang cakap orang popo pun saya dah rasa yo. Orang popo. Bahasa Orang Popo baru Jawa. ni. Masa saya mula-mula sampai cakap, saya ingat kan kat Yogyakarta belakang Karta tu macam Jakarta sikit Beza. Tapi berbeza gila. Beza. Misal saya di Madura nak cakap apa? Yang bunyi pelik cakap yang bunyi pelik sikit Bedak peda. Pernah dengar? Macam pernah dengar tapi bedak peda. Tu yang betul-betul cakap Betul, saya tak boleh tanya mereka. Bedak peda. Maksud dia apa? Bedah ada, bedana tempat, bedak, you know bedak. Okay. Peda yang pecah, yang apa? Rusak. Oh ya? Ada sampai macam tu sekali Ada banyak. Misal untuk menyebut paling bawah daerah saya Madura, untuk menyebut paling bawah, bababa. Baba. Anak saya boleh cakap tu saya. Iya, paling bawah bababa. Gitu. Bababa gitu. Ada macam dekat sekolah pun memang belajar bahasa Madura lah. Macam tulis baba. Dahulu di zaman saya, misal saya dari Madura, kita tetap belajar bahasa daerah Madura. Ada salah satu subjek yang wajib adalah bahasa Madura. Yang tinggal di Jawa ada subjek bahasa Jawa. Macam itulah. So memang boleh tulis lah. Boleh tulis. Tulis pun guna ABC punya ke ataupun ada huruf lain diorang sendiri. Kita dahulu di Madura ada anacaraka. Kalau di Jawa ada anacaraka. Macam tulisan Thailand tu Macam macam tu ada huruf masing. Saya tak bisa. Dahulu bisa. Tapi memang orang guna sampai sekarang. Tak ada guna. Dah tak ada lah. Itu macam memang zaman dulu punya. Zaman dulu punya. Tapi dulu saya bisa. Sekarang tak bisa. Apa perbezaan paling terbesar sebagai orang Indonesia nampak Malaysia dengan Indonesia selain daripada saiz besar kecil? Saiz besar kecil. Selain daripada tu. Education. Memang orang akan fikir education first kali For me, saya termasuk yang macam apa ya, suka dengan education. Jadi for me ini subjektif, not objektif. Saya tak tahu, saya belum. Tapi for me, Malaysian people dari sisi edukasi lebih. Nampak macam tu ke memang? Memang kita kan boleh bercakap lah. Kita keliling, kita berjumpa dengan orang-orang, kita bercakap. Saya suka bercakap dengan orang. Walaupun saya introvert, tapi saya suka bercakap dengan orang untuk mencari apa yang dia pikirkan. Lalu budaya orang tu macam mana. Saya tengok di Malaysia untuk nyambung, untuk apa ya, boleh cakap. Antara orang tu tak banyak beza. Tak banyak beza.
Tapi kalau kat Indonesia maksudnya Indonesia depends dari tempat. Di tempat ini masyarakatnya oke, di tempat ini tak, tempat ini macam itulah. Oh. Macam misal rata-rata ini lagi-lagi subjektif. Kita belum teliti, belum buat research lagi. belum buat research. Misal yang saya temukan orang-orang Minang, Okey. uh, Padang lah, daerah-daerah sana lah, itu cerdas-cerdas. Oh ya? Pintar-pintar. Oh. Tak tahu kenapa. Tapi orang Minang, orang daerah sana tuh pintar-pintar, cerdas. Masya Allah. Macam tu. Untuk Dama, untuk kau punya sendiri kan, apa yang kau nampak Indonesia dan Malaysia, masa duduk Indonesia membesar, apa nampak the biggest difference selain daripada saya besar kecil? Perbezaan Indonesia dengan Malaysia. Masa sebelum datang Malaysia. Dari cara dia beretika lah dengan orang yang baru tu. Orang Malaysia tu Terima orang baru datang. ya dia macam terbuka tu lah. Oh, No. For me Indonesia more humble. For me. Okay, interesting. For me kita tadi ada positif negatif lah ya. Yeah. Positif negatif. Positif mungkin dari sisi education. Tapi untuk humble Indonesia lagi humble. For me ya. Saya pun rasa macam tu lah sebagai seorang yang pernah belajar kat sana. Ya, Indonesia Masya Allah humble. Apalagi terima orang luar. Abang sebagai orang Malaysia datanglah ke mana-mana Indonesia, cakap saya dari Malaysia. Wah ya kan boleh makan dalam rumahnya. That's Betul. okay. It's so easy. It's orang luar. Oh ini ada orang Malaysia, pasti semua akan kumpul. Itu alhamdulillah humble. Tapi kita Indonesia Malaysia ni sebenarnya damai je, di real life je. Dia dia panggil apa? Beef social media aja. Social media, kat social media Kadang-kadang orang sengaja je nak supaya komen tu ada orang reply. Benar, Tu yang dia benar. komen macam nasi lemak ni daripada sini. Durian ni daripada sini. Terus dia sengaja je. Dan benar. kita yang baca pun kita tahu dia sengaja je. Benar. Kita memang layan je lah. Tapi banyak yang macam temakan lah. Tu dia orang Temakan baru main social media semalam kot saya rasa. Benar. Kadang-kadang saya pun macam hairan. Macam mana orang ni ada tenaga lah untuk buat macam tu. Dahulu saya konten ini, kembali ke konten tadi. Dahulu ketika kita awal-awal belajar agama, kemudian kita buat konten kita ni always offensive. Kita serang. Kita tengok orang buat teruk sikit, kita stitch lah. Dulu TikTok stitch. Kita stitch. Kita buat macam tu terus-terusan. Lalu saya tengok manfaat dia tak banyak. Jadi bisa dibilang saya adalah pendakwah pertama di TikTok Indonesia. Oh ya? Pendakwah pertama di TikTok Indonesia. Apa maksud dia? Maksudnya orang yang dah mendakwah masuk TikTok pun belum masuk lagi ke macam mana? Saya the first da'i in TikTok di Indonesia. Yang TikTok lahirkan maksudnya. No, jadi begini. Kembali ke cerita konten saya tadi kan belum selesai. Okay. Jadi saya itu buat konten akhirnya beralih ke konten dakwah. Hanya saja ketika saya buat konten dakwah, saya belum berani post kemana-mana. Saya berani post di mana? Story WhatsApp. Oh, sebelum TikTok tu? Sebelum semua, sebelum Instagram, sebelum YouTube lah, sebelum TikTok semuanya, hanya berani post kat story WhatsApp. Kenapa? Sebab saya boleh pilih siapa yang boleh tengok. Oh, okay. Akhirnya kita cobalah buat konten, kita post di story WhatsApp. Dari ramai kawan-kawan saya suka. Ini kita masuk kita post kat Instagram. Tak ramai, follow, yang tonton pun tak banyak. Tapi kita memang passion lah untuk cakap depan kamera, passion lah, suka. Akhirnya kita masuk ke sana di Instagram, tak ramai pula yang tonton. Tapi yang pertama kali saya nak tengok macam mana respons dari keluarga. Yang ni konten stitch ke konten No, random? konten 1 minit, 30 minit. Dakwah je? Dakwah je. Motivation atau apalah, atau bahasan-bahasan fikih yang basic sangat lah. Niat lah, apalah. Nah, saya nak tengok respons dari keluarga. Dan ternyata respon mereka good lah. Good, alhamdulillah good. Jangan suka lah. Sebenarnya setelah saya tanya mereka sekarang, dahulu kenapa share? Sebenarnya saya tak pernah tengok sebab geli mereka cakap. Sebab cara kau bicara tema itu macam geli. Tapi karena kita nak support adik, kita share tanpa tengok video aja. Mereka cakap begitu.
Akhirnya kita buat video cut Instagram. Akhirnya dari situ ada main-main bersama kawan. Maksudnya? Saya belum punya TikTok. Oh. Pertama kali punya TikTok sebab ada salah satu santri saya yang dapat bully. Ada di rumah, saya mengajar Quran juga kan. Ada satu santri yang dia tuh kena bully. Okay. Dibully oleh kawan-kawan dia sebagai topan. Tahu topan? Taufan. Angin Oh, Taufan. okay. Ini dijuluki Topan. Saya tanya, Topan kenapa? Kenapa dia dipanggil Topan? Ini Rah, dia punya TikTok, jogetnya kayak Topan. Dia macam kayak Topan. Saya tengok, macam mana dia boleh joget? Dia baca Quran aja. Bismillahirrahmanirrahim. Macam itulah. Dia cakap dengan saya pun, iya. Laki perempuan Laki-laki. Macam tu Tapi saya heran, macam mana orang macam ni boleh berbuat seperti itu? Akhirnya saya download TikTok for the first time. Oh, ni tahun bila ni? 2019 maybe. Oh, okay. 2019. Akhirnya sejak saat itu saya punya TikTok. Tapi TikTok ini saya tak post apa-apa. Saya tengok dokter ada, lalu konten ini ada, konten ini ada, konten ini ada. Dakwah tak ada. Saya tengok, saya ketik Ustaz paling fenomenal di Indonesia, Ustaz Abdul Somad, tak ada. Ustaz Adi Hidayat, tak ada. Oh, dua ni yang paling fenomenal Indonesia Iya. Lalu Buya Yahya, itu guru saya Buya Yahya. Buya Yahya tak ada. Dan lain-lain, intinya tak ada lah. Lalu saya waktu itu main games bersama dengan kawan. Intinya saya tak boleh main Instagram selama 1 bulan. Saya tak nak main Instagram selama 1 bulan. Kenapa? Adalah sesuatu. Okay. Akhirnya saya masuk. Tapi video-video yang dah saya buat itu banyak. Yang dah saya kumpulkan di galeri itu dah banyak. Okay. Saya macam gemas, greget. Kita sebut orang Indonesia greget. Macam nak post lah. The only platform yang saya punya adalah TikTok. Kita coba post tahun 2020 awal. Apa 2019 akhir saya tak ingat. Saya coba post, tiba-tiba langsung FYP. Dalam waktu 4 hari 100,000 Followers. Wah. Tapi dekat Indonesia 100,000 followers kira sikit Waktu itu banyak. Waktu itu viral sangat. Sebab first time. Banyak yang puji, banyak pula yang haters. Mereka cakap TikTok ni bukan tempat macam ni, tempat dakwah itu di masjid. Mereka cakap tu. Ganas, Dahulu. netizen Indonesia ganas Ganas tapi pemaaf. Oh, macam tu Maksud dia ganas tapi pemaaf. Maksud dia. Maksudnya bila kau buat kesalahan sikit atau kesalahan besar, mereka akan kecam kau. Macam kau tak pernah ada kebaikan sama sekali. Cut. Okay, sama dengan Malaysia. Okay. Lalu lepas 1 bulan buat 1 je kebaikan. Semua kesalahan abang dah lupa mereka. Ini Malaysia tak ada Jadi macam ganas tapi pemaaf. Okay, kejap guys. Assalamualaikum. So, aku ada big announcement sebenarnya untuk korang. So, aku actually dah berpartner dengan Public Gold sebagai diorang punya authorized dealer guys. Okay, kenapa aku buat macam ni? So, kalau kau tengok podcast ni dah lama, kau tahu aku selalu ambil berat, especially tentang finance dan juga investment dan sebagainya. And aku dah lama dah invest dalam emas. So, aku nak invite korang untuk invest dalam emas sekali. Sebab kalau korang tak tahu, emas adalah salah satu cara untuk kita preserve nilai duit kita yang paling efektif. Macam tahun lepas sahaja, emas naik 40% guys. Okay, almost 40%. Put into perspective, kalau korang invest dalam financial instrument yang lain macam ASB ke apa last year, macam apa 5 ke 6% macam tu je lebih kurang. So, dengan gold 40%. And dengan apa yang jadi dengan dunia sekarang ni, dengan segala konflik di antara negara dan sebagainya, emas akan lebih mencarat naik. Tak pernah lagi dalam sejarah tahun ke tahun emas menurun. Tak pernah lagi guys. Okay, so aku nak buat giveaway guys. Aku nak bagi 0.25 gram. Kau boleh tengok apa yang aku pegang kat sini. So ni dia guys. Okay, so ni dia guys, 0.25 gram of official collaboration Public Gold dan juga kartun Inside Out korang ingat. So ni korang boleh collect, and sebab ni korang boleh buat collection juga kalau korang nak. Dan siapa yang akan dapat 0.25 gram ni kepada investor yang bertuah, sepanjang bulan Julai ni aku akan run this giveaway. Satu orang akan memenangi 0.25 gram dengan syarat korang invest dalam emas hanya RM100 sahaja. Add on, aku akan bagi 10 lagi pemenang bertuah yang akan memenangi buku investment
emas oleh Hafizul Hakim ni untuk korang dapat belajar lebih mendalam tentang emas dan kenapa daripada dulu lagi mak-mak nenek-nenek kita suruh invest dalam emas lah. Inilah dia guys, sistem simpanan yang tak akan pernah bocor dan ada nilai sebenar. So aku nak invite korang semua join Team Emas UCAS sebab aku percaya yang pertama sekali, simpanan emas ni bukan untuk orang kaya je. Yang kedua, semua orang layak untuk menyimpan emas. Dan finally, aku percaya ilmu kewangan ni bukan untuk disimpan, tapi untuk kita kongsi sekali sama-sama. So, kenapa korang kena selain berpeluang untuk menangi emas percuma ni, sebab bila korang join team ni, tekan link kat bawah, korang tak akan dibiarkan seorang-seorang. Korang akan dibimbing, ditunjuk ajar step by step. Mudah je guys, tekan link Telegram di bawah, join sekarang. Korang boleh terus start buat investment bersama Public Gold serendah RM100 sahaja. Dan sebagai penghargaan untuk bulan Julai ni, 10 orang, macam aku cakap, dia akan menang buku bestseller Traveler Emas dan satu orang yang bertuah akan menangi 0.25 gram emas. So bayangkan guys, korang beli emas RM100, korang ada berpeluang untuk tambah 0.25 gram lagi. So guys, jangan tunggu lagi, start sekarang. Tahun lepas je 40% naik, tahun ni kita tak tahu lagi total akan berapa. So klik link kat bawah, jumpa kat dalam, mulakan perjalanan emas korang hari ni.